Tini chwng jotono sai mano, Tripura hasteo je by-elections, assembly ni by-elections wngwi tongo, aboni results chwng manwi thangkha. Four constituency o by-elections wngkha, BJP ni samung sitra, samung hamyano chajakya wngwi boni MLA rokno BJP ni theke resign khaimani bagwi tini je assemblies rogo elections wngkha, aboni bisingo chwng jotono sai mankha, high rigging khaikha, rang puisa bebak lukhlaikha, hai phano BJP rok aswk khe lukurok bono hamjakliya, borok seat kaisa chennani no nangkha, yoksokliya borok, Sudip Rai Barman ni yago Agartala soyo borok ma chenkha, tei kaini jagao borok rigging khaimani karone kuno rokom pass khai mankha, belai margin kom bai. Tei Tipra Motha belai khe historical kaisa samung khaikha, tamni bagwi hwnba Tripura hasteni regional parties rokni bagwi jephru phano o kokno sajago je regional parties kuno somoino 20 ST seat ni baireo competition khai maya, fight khai maya. Phiya ba chwng nugwi mankha 20 ST seats ni phataro general seats o simi ya, general le hachal ni kok se SC seat o bo chwng tini fight khaikha BJP bai, tei chwng second position phaikha. Ar je seat o only 14,000 ST voter tongo, a jagao chwng 12,994, 12,094 votes chwng manwi second position phaikha. Tei Tiprasa amchai o hwnkhe no high vote chini Tiprasa ni pokhe ni kwlaikha, Tipra Motha ni pokhe ni kwlaikha. Tei high rigging khaimani bisingtwibo chwng SC seats o se aswk 12,094 votes manwi mano hwnkhe, second position phai mano hwnkhe, general seats je jagao 30, 35, 40, 50% general seats ni tongo chini je Tiprasa amchaini phataro bo. A seats rok chwng 2023 o assembly election o chwng kwplai wng mannai. Tamni bagwi Surma o 25% se chini ST, kintu Matarbari hai o 30% ni above, nini Amarpur, nini Teliamura, Kalyanpur, baksa baksa 45, 50% porjonto tongo omo hai general seats. A seats rogo chwng tei chennani kuno question se phaiya hai si. Bwskang 2023 o, aboni bagwi chwng kha khlaio, bwskang 2023 o chwng 31 plus chwng seat jitinani target nawi chwng samung teibo kha phurwi chwng samung ma khailainai. Aboni bai congratulations, jara Tipra Mothano aswk hamjakmung rwnai rokno Surma o, tei bubagrano belai khe hambai, nini chatiyokmung kwrwi hinkha khe chwng tini aswk khe chwng achievement ba success chwng man glak khamung. Tei kaisa kok orno sana kwlaio, chwng nugwi mankha tini o swrapsani bisingo je opposition rokni bagwi BJP no chajakya wngwi lukurok aswk rigging ni uporo bo, rigging khaijakma yagulo bo jebhabe opposition so vote kwlaikha, o vote kwlaimani no jodi vote kata kati khaijakya hwnkha hwnkhe, tini vote tan khaijakya hwnkha hwnkhe, BJP kaisa phano se seat jiti man glak khamung. Tamoni bagwi hwnba kaisa seat to Sudip Rai Barman ji jitikha, tei kaisa seat Ashish Saha chen phano a jagao CPM vote tan khlaikha 3,500 ni upor. Amo jodi vote tan khlaiya hwnkha khe CPM rok, Communist Party rok, tini abo bo jiti ma khamung. Ar Surma o chwng 12,000 mamani jagao only 16,000 mano nini BJP. O jagao CPM mankha 8,000 ni saka. O 8,000 ni bisingo 4,000 jodi CPM o vote rwui Tipra Motha vote rwkha hwnkhe tini Tipra Motha kwplai wngkha mo. Aboni bagwi chwng jotono bujui mankha Tripura hasteo main opposition tini sabo. Tini regional party hwnkhe main opposition wngwi maya abo kuno kok kwrwi. Chwng kaisa seat o chwng constituency o chwng SC seat o chwng prarthi rwkha, arono chwng second position phaikha. Tei CPM tini 25 years Tripura hasteo rule khaimani yagulo bo. Tini CPM rokno borok rok chajakliya, lukurok chajakliya. Borok sudu matro vote katwa party ba vote bank no tan khlainai BJP no sujug rwnai bodol hisabe se sinimung mansio. Aboni bagwi lukurok chwng saimano nango, CPM vote rwkha manino BJP no yagra rwmani kwlaikha. CPM o vote rwkha manino BJP no kwplai khainai nini bipod tei se kiphilwi tubumani kwlaikha. Amoni bagwi next time o chwng ADC election o bo CPM vote tan khlaimani karne kwbangma seat chenkha. Chwng kwbangma nogor panchayat rogo bo chwng nukha, CPM vote tan khlaimani karne chwng kwbangma seat opposition rok chenkha. Tini bo Surma kendro bo haino tini CPM rok jodi vote tan khlaiya hwnkha hwnkhe CPM o vote rwui jodi chwng a vote no nosto khaiya hwnkha hwnkhe Tipra Motha tini jiti mankha mo. Amoni bagwi chwng main opposition sabo sabo main BJP no kono rwi man, sabo dophani bagwi soi soi kok sa, abono chwng srai srai wngna nango, bujina nango. Chini takhuk CPM khainai rokno chwng mono koboknani muchungo. Politically norok tini bo failure wngwi thangkha. Politically tini Tripura haste o norokni je samung tang khaimani no lukurok chajakya, selengjakkha. Hai phano norok jodi ereng ereng chesta khai vote nosto khai tong hwnkhe abo norok BJP no chubamani kwlaiwi tongo. Aboni bagwino CPM o vote rwui, CPM o logi rwui, tei ta rak rwbai sidi, tei BJP no strong khainani lama no ta phuar bai sidi. Je koromani korokha, bwskango chwng ekjut wngwi thansa wngwi nai, bahai khe BJP no haste o mokolwi mannai. First time historically, bahai khe Tripura o, Tiprasarokni raj, bahai khe Tipra Mothani raj chwng tubui mannai, aboni bagwi chwng masa tiyok lainai. Tamni bagwi hinmale chwng tini mo manwino chwng uansuknani nango. Tini o jagao 20 ta ST seat ni baire o je lorai khaimiya, choba khaimiya hinwi samani abo tini tatal wngwi thangkha. Tini as a regional party bo chwng tini chwng second position phaiwi BJP no tokkor rwui chwng omo proman khai rwkha je bwskangni salo sabo BJP no mokolwi mannani khomota tong. Aboni bagwino tei kwbang kok saliya, jotono no khani hamjakma tei chobani chibai yapharo, tei bwskango lama koroyawi chwng soi lama twi chwng masa koroya twi khainai chwng teibo phan kwrak khe chwng samung tanglainani bagwi kobok narwkjago. Hambai.